cáirde agus cláracha agus duine fud na tíre aráling. Ní féidir leat cólacht telefíse bheith go thíos a bhortláige. Ní féidir leat cólacht telefíse bheith go thíos féin tua. Bhfuil tú west a bheabhar ní a bróise sin. Míd é mon léirú spóirt de TG4 agus do dhaoine eile agus míd an sá in san ceann áras i nGaeltacht na nDéise áit a bhfuil 10 duine ag obair faoi láthair. Dar nó gachtar a seachna bíonn na scórtha saoire brethóirí going amach ag obair ar na beochrálta mar chrú na teicniúla. Dá réag duine eile going ag obair in Alban ag léirú spóirt de BBC Alba. Sínte craoladh TG4 I bell na man. Bíonn anchuid cláracha a dhéanamh géan sástocha cláracha spóirt beo den chud is mó, so cláracha cosú le GA beo agus bell na man beo. Agus tá mí duine bhain chud stiff ar líne fé láthair is dócha, duine stríomáil ar chluichí agsúla. Agus gan áras bíonn cláracha faisnéise a dhéanamh chomach. Nuair thosnéamar ag obair de TG4 I dosach I lár na nóchadaí, ní rámar díoch ag tógáil cólaachta, ní rámar díoch a tógáil seirbhíse de TG4 ach bhíomar ag tógáil airnáil léirithe spóirt don airnáil neamhspleách le TG4 mar phríomh chostaméir againn. Chomáile sin bhíomar ar an chéad léirithóir telefíse sin chéanagus TG4 a dúsáid rudaí cosúla refcam. An chéad stiúideo HD in Éirinn há sin saging I gceann áras Nemeton nuair thógam raon 2011 agus go leor rudaí eile mar sin a dúsáidimar inar meochrálta spóirt bhí sin chun tosaigh ar na craoltóirí eile. Tá clianta going inis I nuálaíoch I London, in Glasgow agus chuir míad seirbhísí teicniúla ar fáil do cliant craoltóirí chomh fada a bhos le Mexico, an Japan, an chráid agus tíortha eile. Is dóm goil seo anna háchtach a bheith ábalta obair craoladh sa gáiltas sa Gaeltacht. Tá an méid san duine craoladh a mothain agus ní higann siad é uaireanta go dtí go dagann siad ag obair an sa in Nemeton agus na deisine a bhíonn ar fáil dóibh é sin na chlaachta agus is dóm go nosglíonn sé dóirse do duine iad hain fiúán a hiiscint agus bheith ábalta a bheith craoladh. Bhí mar ábalta duine a bheile a bhaile agus duine nua a thabhairt isteach in sa chomhlacht go raibh cuasa tréanála déanta ní amháin go bhfuil cuid na duine sin ag obairling fós fithe bliain níos déanaí a báistí fásta sósanis agus ag obairling chomá, so an chéad lún eile teacht isteach hena féin. Is tócha go dúgann sé deistim bheith amachtáil agus a tógant mo chláin agus a tógant mo chláin le Gaeilge sa ráid. Tá tionach ar mór aige ar an saol sóisialta, eacnamaíoch agus cultúra agus teangan chomá sa cheantar. Is éocht é I dtéirmí forbartha teansclaíocht tuatha fiúan mo thugann de cuasaí teangan ar fad as. Agus is rud anna bhór é sin inis bhfuil glúnam lán daoine treis fás a níos agus gur ben rud is nádúrtha sa saol dómh ná bheith gaiisteach le tráchtracht agus léirú Gaeilge ar bheochrálta spóirt. Éirinn ceann na cháirdach peine tá sé feitistigh sean sa tar chóla go brain nu se David Brain. Well cé cho cinúnach agus an exon.